Puasa kagak apa kagak, pakai ngata begini. Ya ilah, puasa kagak kerasa amat ya, udah mau lebaran bae. Ya iyalah lu kagak puasa. Lah coba ini kita yang puasa. Wah ilah, berasa banget bang. Apalagi puasa yang pertama. Ilah, itu kita ke dapur aja ngeliat sanglat udah kayak marjan. Ada kecoa di pinggiran tembok udah kayak korma. Perut udah lapar banget, tenggorokan udah pada kopong. Kayak ngata begitu, lu puasa kagak berasa banget ya. Udah mau lebaran aja, wah ilah berak sekebon. Kagak urup lu begitu. Giliran mau lebaran aja, wah ilah ke mall, apa bae dicari, dibeli-beliin, diubek gitu mall sama dia. Sekarang udah pakai begini, udah pakai ngata begitu lu. Ya lagu apa lu begitu lu? Kalau semenggah banget lu. Anaknya siapa sih lu? Gua colok lu. Wah lu payah banget lu gelas pentel. Gelas pentel kan ah.